Aşırı kilolu insanlarda mı? Hani bunun sebebi başka bir hastalığa bağlı olarak mı horlayıp uyku apnesi olayı gerçekleşiyor? Kilo önemli bir faktör horlamada artı apnede. Fakat her kilolu insan da horlamaz. Periferik ve genel sebepler demiştim horlamada. Periferik sebeplerde konu kulak burun boğazı ilgilendirir. Bu burun deliklerinden başlayıp yumuşak damak, küçük dil, bademcikler ta gırtlak seviyesine kadar olan bölümün patolojisiyle ortaya çıkar. Dolayısıyla kulak burun boğaz hastalığıdır horlama artı apne.